Deon Automotive Mobile Service. Well, I got a good one here today. Young lady called me up and told me her truck wasn't running. Make a long story short, I did a diagnosis, and it came to be the starter. She had the starter changed before. Couldn't find out it wasn't a starter. It was a short because she had a motor engine put in from a shop. Some busters took some shortcuts and messed her stuff up. But anyway, I'm gonna let her say something. Well, he figured it all out. Was prompt, quick, professional. Got it all done. Ya heard her. A toda mi gente latina, ahora mismo yo estoy con una paisana, una paisana que habla español también. Ella me llamó y dice, mira, mi troca no está funcionando, pero usted viene para acá para arreglar la troca mía. Le dije a ella, sí, yo vine acá, hice un diagnóstico. Yo creí que fue la starter, pero no fue la starter. Fue una conexión suelta, que es un corto. Entonces hablamos y yo estaba chequeando la cosa y de repente, yo hice todo eso, apreté el tornillo y ya está, mira, está prendida la troca ahora. Dile a la gente algo en español. Está prendida, está prendida. Dile a la gente en español algo. Llámenlo a Chico. Llámeme 832-306-8481. Vaya, vaya.